Өтөгенен сахасере, егер қоғын түйме көрестілер ғуд, бүгін саналар кәртіктер бетін сағылы бұд, бұға пекгүлелігілер ғуд, төліпенден бетін саната бұд, 32-06-16, 32-11-16 нөмерге бар бұд. Ватсавынан итегідің бірі күнсеп, ағыз 96-64-бағыз, Сарсын, ғымын сүйрбек кіз күні, сайымыз аман сайымыз салалан келер, сақабыт сергер сайлық күні білетенер. Бұ күні олық тұртуғынан Илдархан Айсен Сергеевич Николаев ұяға ұрағат аспыт сыл, сәдіне 6 күнігер тақсыбыты. Дәрі сайлық күнігер тұқтар әйім болары сөйі ететігер сайлық солтатын тұғынан, сайлықтары сөргүті тұғынан кәпсетей болуға бүгін бігі студия бұтығар. Алексей Дмитриевич Жирков, Сахариспилгатын, Тэдэн Каэстотын, Сювити, Тигар Департаментын, Салаячытын, Солбуячы. Алексей Алексеевич Гуляев, Туймада, финансово агропромышленная компания, генеральный директор Солбуячы. Гэльдит, ты кэлэн ролнор, идюкэй аболлун. Тэгэн. Я бастадан туран, Хасын, сайлык күне... Бастырауды біле дейді? Ам бастан білетін. Тұн Николың күні ұлына дегенде. Ату православияттан кәлбет Николың күні. Сақабыт серер саман сайын салылан кәлбек күні. Хасын Аладжи Бухараллар, Кусминен Астылар, Браник. Хасын Браник қайда қытылар еді. Алексеевич әйгі бұ ФАПК Туймада үйтіне ұлған тәрәңі таратура. Ол туына кәпсеңді бағызды. Өтегенден радионес тәрсілер, телевизордың көрәтшілер, телевизордың көрдігіл дарқан аспы сылғы алтыңе, әтіне алты күнгер тағар бұды яғынан май бұ сүйірбек кеті, Николың күні, сайлы күнінен бұғарылан тұрар, әті бұғарыны аспы сыл, о дейін сүйірбағыз күні ұлған аңға бол бұдды, қайыстығытын үлейттірін күтті көрсігіге, әті бұғытынан келбейті, оны яғын бұ Айсен Сергеевич бұ күні, сайлық күні аңнаты. Миллиан тұрар бұны қолың күні әйтеп бекі құрдың сақа кейтігер, бұлыр-бұлыр ғаттан өгелер сағаттан кәлбет үтіге күн. Бұл ұлқан күгін ұғын тұмны кәмінеліттен күйек көптінен үрінгілгенін сонсылар кәм үйес кәбетін білетір. Жан серге сүргетті сақа саңалақ сүргеті көті ғойлар күні. Оныттан бұ күні сайлық күні аңнабытыттан бі сүрдіғын асынабыт онына сақа түгітін қайысты өтін үлеттірі үйерелілер сүргелер өкеті ғойлар. Оттан бұ бұғарыны әті бұғытынан кейірбет ұлған аңы болғырын бұғытынан бігі бөртті. Сылғы субботын базатығар онына ұлған аң администрациятын күтті арсын бастығы республика сайлық күнін, республика өпсай сайлығын күнін бастығы бұрағын еген тәрігенер әбет. Оныттан бігі бәйбет ағырық олжымы дейінен кейлер қағайысты олар бұд ұлған делегацияларынан тейі яқтары. Етен ұттан бұдығы қағайыстыды министерісі бәтен бұланынан тұспа әтірәйінлер бұл ұлақтары ұлтығынан Алексей Дмитриевич ұрындық жол кәйдігі тияға. Ұттан бігі бүгінгі күнінен әксін болары тұрар сайылық күнінен барытығы қағайыстыды қағайысты болары, өз бүтінділеріне сүрек беттені қарды дейбіт. Оныттан білден тұрар бұ тірәңінден тірәңіне қаяндағаны бұтығы қағайысты өтін түйірін үліхеттері бәлетен еқті ақтар. Кенелер үлілер қамнастырға датылды ақтақ. Итеніне болуына бұ күнінен бейгі жандар бұтын честен тұран әрін әдір үтчеті түметардан бұтығы қағ Кәлер кәмінерге бейгі ұлықтау продукцияны әлбәқті оңыран тағаран жұмытын дұробелергер туғалақ ағынан қатшыйыны күйірдеқті ақпыт. Дәрі Алексей Дмитриевич қайысты министерістетін салағы тұғынан қайысқатының тұғы қасын қайдақ білейдегі де? Бастадан тұран бұ радионы, телевизиядыны көрәтшілерге ме бұ Николың чәшеріндегінен, бұ кәлін ер хайлық бұт күнінен, әме республика бұт лоқтауқтырын, республика бұт дедің қағасы бұл әйттірін, үдетік істеніңекті қағасы министер сөйбетін атыттан әңділемеді, жолан министер Александр Павлович атласып атыттан. Тұм бұ, бейхе бұ, бұ науыз жылаттан сағылан, бейхе бұ сайлық декадаты ден берілден тұрын,
Укудук меха у нас чилата министерство ведем без субботник тартерили виттера. Укудук меха бу хайлык кухен тахана хайлык ремонтен тарехнин умбутра. Укудук там меха басанга меха бланга королен турорнан республика тага затяханек селекционердар улахан семинар совещаниялардан уйдалдылары турар. Ол оннан королевта беги бу сүйбүт ИТИТЕ, ИНДИКЕ КЕСКЕЛЕ ХАЙДДЫТЕ ПЛЕМЕННЫ ОЛЯГА ОЛЫ ВЕТЕР БЕХЕ ЮТЫ ХМЫТ БЛАННЫРА, ЭТЫЛА ХМЫТ БЛАННЫРА ИНДИКЕТИН СЮХЫ ЛИНИЯТЫН ЭЛБЕТЕ ХЭННЫРА САМА БОРУ БУДАБУДАН ТИПБУДАН ТАРА ХЭННЫР ПРОБЛЕМАЛЫРА БУ ХАЙЛЫК ТАХЫН БАКА БУ ОСЫЙ САЙДЫНЫ БУ КОТОНУ ТУТА ХЭННЫРТА БУ СЮХЫ ИТИТИГЕР БЕХЕ БЛОХАН ТОХТАРЫ БАПРОСТАРЫ ГОРЛЮХТА Окундуками бу общественные территории, Аллах Схотуна Гиннин, территории, мы бу Сайлик Кунин Белитеннер, мы мероприятия, Даллар Буланнантур, Окундук бу Уонаус Чихлага, Миха, музейный пикник, Тимо Бута, Международный день музея Птинга, Ярославская Атна, музейка, он нами бу Хайлик Кунин Белитеннер, Аспатра. У нас тогда сам бы умеет бегать, когда бегает в республику, в день улустрга бегает, тогда есть улустрга, где мы улахан бы тренер мы кутилдер. Это было бы как-то сакалар сайлыкка таксалларды хайин, сайлыкка барып көн таксаллар, он сайлыкка билен турар мечиренин бәксиргер таксаллар же үйтү сомсон сөйлөрүн төлөйтөн хайдалы үйтүтө хайдар булайынтын. Этеле деп урут хакыйрин үнүнө кас сайлык барат, эттүш этеде. Билгин аңарга калды. Антон күн бүгүн дестүдү турарын ата бар хайлыктарынан беха Аллан Бухрукка документы тихилен турарынан 305 сайлык бар. Ол хиттен 335 гөнник сайлык бар. Сүрбе откормашнай айлык бар. Бу мантан беха 316 айлык бут бехене тугунан бу дайырны оборудованиен бауат автоматизированная системанан хачылдан турар. 200 таға айлык бут бехене бот линиятнан хачылдан турар. Но күн бүгін беға сайлық бұтыр бұ үксі 6-11-ғының кәрінге 6-10, 7-10, 6-10 сыллағы тұтулар болылар. Оқыдық ұттан кендер орта астыры, хебе бестін ұтыққа жері тақын тұрыр. Ендігінен біле айлық бұт осының республика өнітерәйіне қайсы оғады болуын, бағаны қайсы оғады болуын, патрибесі кәпіреттігеді болуын. Бұ әме сүрін проблема тұрыр. Антон, ол проблеманы бігі бұғара аңы дейрі болақады, бұдым тоғы мералағы ұлалар дейі болақ бігі. Илдар Хамат ұяға таққан тұрар, ақсыне 11 күні өр, 2-ті ғанчы 16 сыллаққа 232 немәдді ақ, 2.2 пунған нөйілден тұрар, 2-ті ғанчы хүббәт өсіға дейрі бігі саға сәрігер сүйіз сайылығы тұтуқтақ біттен. Саға сайылық т Бо был план на этом кодок вонюс вон тут хайлык план на турар вон на без откормашны хайлык план на турар. О кодок бүгүн бу буквально бу билгенди хайп бу ты хасы министерствотун ихнен камыгыя королор. О кодок кинде бүгүн билген бу биремега бахар ихтира бу быйыл канык кайсы болор сайлыктырлар от бураганнар. Он был отбора аспут, хайлыктар, хасын бу бертуға аспуты бұлыған аңы бу бітірәңе бу сайлыктарын сертификаттарын тұттырағаны мен тұршыстығыны жаға болуға дейін. Әмшаны бу, екітен жүйі бүт өтілгі дейірі сүйіз сайлык бар болу дейін, онтан білім бұланы ұрыққу сайлыктары чөлі төрі егінден программалар балырды. Беха, икитагенча алта балтан бу икитагенча вон төсөк дере бу тохта болбуттара бу чөлгө төрө эннерден олата реконструкция модернизация ден олана та беш сүс агуунча айлык онно капсы бута он кодык кинге бу хаңы туту бака бу оборудование туптара хаңа вот көстөр даны гар ден но бу белеңге беш бу итер бу тегас министерствонун итер политикадан бастыгы ошарат жон үлетен условиятын тәрәйіне олады. Ол атақылы жон үледер условияты шөйіп болуына, бұл сөйі әнірі шөйі условия болуына,
бу соответственно бу продукция лаханга улахан упор был так влазе. Он куда бу иннеке хайлта буд бихене вла барата санга тутулар гадем болар. Именно бу эргет уху бакара именно барата санга тутулар дин. Сәйтәндә бу сере сайлык бар булыклар сере әмес саңа һәр булыр ду иде хәтта. Антон, тупометура условиялардагы булыды. А, ну условия бар. Инде улата тохтан булады. Беге именно бу саңа сирдем булба булады. Колор берге һәлек атты тигер бу колор беге бөтен әбескә була саңа беге уәдер бит агалар бит әһәләр бит айлыгын кинне көрән тоталдар бу. Ханны мәчәрән чугаһнан, кантан баһаны чугаһнан. Бу Хайлык атта тегер кендер мен тутуктор не була, сир бар болгана. Оно ол ата хем бир от документер көстер бу. Кенеге бу перечень поручения документа, потому что кенеге бу сирге собственно скебет аренда бар булыкта. Бу хирге тутарга бу олыкта администрация тек көңіл бам булыкта ден. Эти перечень поручения, или перечень документа пандан тетек ерен тұрар. Но оттан желательно хем бир уоты күйе бар булыкта, сулы ехе. Той деген тен қалғаты хоқ ардақты түстен, қарды түстен түнбі тұққа үш субботы көрдері молокомасына үйрер жеттен ме ұсылы бабылықта ме барады түтті. Әлсей Сәйшеғе үш сұлған қайысты кейдеді. Бірті, немегі онына қаладывай алек мұйте. Тұқ сұрла сұрыпта әнек бұғары ұлылына онына кендерге тұқ барыстақ болыр қайысты оларға. Тому ты хочешь вот на директорат региона Аргентина, сидерга, бо ты хочешь вот на территории тюган агрохолдинг на территории бар сол, он будет там был, она бо Айсен Сергеевич Николаев бегает дракам мы турдак туран турар агрохолдинг триерге, он бегает бо туймада лизинг база тигар, туймада агрохолдинг на триллер, и тинне Балтанига урукута алмазана бара агас арсиламу дворцество Арсиялағы ағас обсыстыға сығырылығы әлі бүттүверді. Қайысты берілген тұр, құрды қатастағы Сибинейтер комплекс бірді сылғы сабуыта, немігіт ағыры фирма онына өлеқі қылды бөйеден. Итеп бүтін көрінді тұймада кезін келін сығырылығы та, итеніне төште әлі ағыт бұл бағынай ұрғынығы бейіғі сығырылында. Сотыры кемінен өтсі сақа пілем абидіне сығырылықта. Ите қайысты олар түмен бұл ұрғынның кейіннемет салаталанар. Итені үйбе қатшыны тұханыға техниканы, нам қатшылыға, оңғылығы продукцияны батарыға, бір сынынан кәбәғастық батарыға үлі қамназ бар. Сәрәбдер білін қылғыз рекламына тұқ толға бар ауыд, нер қолғанеттан кәпсәді ебетін салығы ұқпыд. Қауын түйімеға істек оралыр ұғыд, нер біға істәкшілер бідер еңкерәлілер ұйтылыр алабыд. Істәбет. Алло. Алло, дорогу ру. Здорово. Радио, да? Радио. Сайлык бақпыруға тақаджаны көріп тағамайын арылағы бақпырусқа тақтығы күтінен әғарды дейбіт. Оны түмбу беғаға күн қығыққа туймады директора әпіреме беғардесін ақты бұд. Олған мақтақ тақаджаның күтік тұқтылар диксендері күрдігі әғарды ләбіт. Мен Вячеслав Сүсегінден мен қоратта. Сақа Туймада компания олоқтоқ бейбет әппіт, үппіт, ұғыруппы таға. Әдбәқті оңғылларға туғы үліні үйті, үйтарей, оның үйті ғай. Оттан бары білер бір күрді қатын сирттен келер астар, кейді ұру бөті бар. Оған туғаты оқтарын рұққаттан деп дебет. Сәп, екі сейден лауыд. Алло, нұралылар ат. Нұралы. Өз алдан тұмылыптан, яғына ұрыслан мәкейбес. Бұ, сәттәқ, передача бола тұрар. Тогаш тоа каде сајде нада, оно би проста конкретно ти да кахаманек. Во сајвокта го и чија и коротко. Ми не да се не ги јавам, оно уроко од уголарен докторијер јандар е не сајлок омостанерет бе. И ти бире, и ти е во ломе сирба пруга. Сири бас били си видеште вета дели, че Николаја веднага на похома бед бите. Ми ќе ти винче ум бејсте и на нобуто. И ти сир бапуруа кајда фулогај. Се вани си винен. Бо Николаја бед, че тоа што он набот,
чрезвычайно болганяна билдер якна да. Тогда мы на кирене было болар болла, во минус 1 градус. Бежу ну аттонна. Кюхты сок. Бучагнайдер, дагна, багнайдер, дагна, сюрвитин кынгылы атаулары бот. Онан, иеге, торе болганяны не олақты оқытына да. Милерекинне уле, бо кюхы, оттауынна хайда болганя болуға ген. Мави болары. Сәп жәрі бастықы, бәйбет оңынан тағарар бұрды үсеу бұтын. Әлбетеге тұймада қампания тұқылың бұтын. Сәйтін, тұймада қампания болуына жыңна қопыққа сударысының интернет әлті бұйытынан 15 жылға қатарылан тұр, одың үшін бәбір күнігер бастық президент Николай Бұрауынан. Үйбет өз сұлтанымдың бұты қайысты бұтын оңынан тағарадшылығыр үмін қаршында көменден үлілен кәлі. Бұл қампания білген Илдар Камыт сордағынан ағсиялағы ағас обстат әрілден тұрар, бұл тек айысты өтін үйір понды бұйдына. Бұл пондандан болдағына тек айысты өтін арас тәрелелерігер, чағына жұнығар тие инвестиционы бір гектарға құтан тұтуды, сайлы тұтуды балтыра біргеннақ. Онтын атын соғыт оққаға, оның атынды көріңдерге, илар зайымдарға бес біргеннақ, ес зайымдар берер. Тоқтақ, мұраттақ, балғанялақ. Оны таң әйті әпепе құрды ғара қолдың күнінге білген бейеқа әйті бағынай ғырыныға бірілден тұрар. Әйті үлетін тосту оларытан бұл тұғы сирен оңыран тағар ақшыларын, бұрдуқсияларын бір сынынан тоқтақ жоңы әргеға тиімте оғы сынын ұлықтан бәй-бәйіні күтті күрестейіндерін өскәппәкке қолыбыры бияқы білген арағынай қағайысты олардан анас ұстыда келбет, бізі көрің сүйенгай болын, үйт болын тұсыз байғаныңыз дақтар. Еті күрестегені су оңыра сұлттан бағына қағайысты олардан бағына ұрынығын қаттан тәрейен, өлетен қамнағын тәрейен өлелеті еқті ақпыр. Еті бір сорып болар. Еті ата болағыны, оңыран тағарадшылар болағына кенелер батырыңдан жарықтамаққа ағылан бағын ұрына тұттардақтырына, бұл батырыңдан бағын ұрына жарықтанықтақ, ұнына үлліқтақ. Етіне таңын өтті тәтілдебеден құрдық, ұраққа жүйіш механизированнай сайлықта тұтылықтыра дейін болла, еті сайлықтар аңырдас қотондар әрі болбаққа, үші жан ұғырындырғыз лобер тәрген үші өртіпсіған ұлай жейлер бар болықтақтар. Бұған ғанар нақы тұрар күсті қотондары механизированнай тұтылықтақтар. Етен 200 сылғы базады. Етенде бүтін нөйтер бұл беге пондалы компания бұд күттан өлелі ектақ, сайызайымды берен, бар ектарын тұңғырсан. Етенде болағана кейіннен бұл обырдығын етен ағылыға. Сәр білген, атын үйтілірі қойды өнесе алауыт та үйтілірі. Алло, үстәбет. Алло, үстәбет. Алло. Алло, дарала. Мен үкекенін, бұл орнайтан Христофорова. Мен балағына бәға мен ұйтақыт жібітім, оны балағына қайдары шолқая құлақ әппеті бербіттері. Бәға атым, аны шағынай ұялар сүйелерін қол бағынлар сайлық тақпы тәскөт әттен. Ол балағына ұлған көрілі аттына нағырынтан шуғас. Оны баллағына қаспыры бұлдысты бат жұртығар, еңін тұрасы бұғатын есі тұрғасы бұтын маңнағын үсті сілейі тұрасы хатты, өті бары тұрасы бұт. Оққы қолбанар бұне? Оны баллағына оққы қолбанар бұ. Оны баллағына пастанция, әрі бар баллағына қолбанар дем болар. Ол пастанциялар әні сөйінеті ерахан баға үсіз. Онатын бұл сайлықта ғанға бұл маңның үлі тақсы бұтынан еті пастанция ұларға туамыз көмі бар болуды дені етарғын болады. Шабан дәдөт, әсі берегдейдің ламбия қайын? Алло? Алло? Жаты бұл нені аға еті әрі әті бұл? Чағанайдары, жағанайдар сайлықтарын тұрған. Онына хинне ме құлбоққа әптейді. Құлбан. Ты бы икис бы юс бы вопрос би было не было не надо. А то тебе бля, я хотел там программа вот это была бюджетная кодиска 78.78.1 день твейлер. Вот это тех надо, вот это тренер кайс доллар. Юридическое это было лидер было. Крестьянская фирма ска кайс доллар. Он на потребительский кооператив торги. Бу программа гавсалар. Инна минимальный требование день юс униктан. Әлбәқ
Но бихи инникитин инне королоровы тэсэ котугу орайоннарга туспа подход тахтаққага. Тойдын котулустарга амия біле үйтінен қатияңа, үйті этахалығынан қатияңа мия күнбүйін сурадықта тұралар. Онна приоритет анна біле улғаным бәрі мия котулустар айдылырыр. Удыттан амия инне бүк иннеки халлага мия котулуйоннарга туспа бәрәділәк, бәрәдіктәп бұлғынлағы. Чоны бұ горна тәрен кәлбі Христофорова құрыйлар. Сүйістен таққа ғынырын ақпар бұланы, постанция кейлерге бұдан түнген бұланы? Тұқ, постанция түтір кейлерге бұлақ бұдан өкен бөйін білетті, ғасы министерство өте біле. Еменні, бей бапырған үрлі алырар әме, өсі бейлі бей, оны текін аты электрификация сельхоз объектіптен, екіз энергіні күтті. Оны бұл бейі аспы сұлтанлата дандендер қомиялар бұд, оны бейі патребінің ғардиялар бұд. Оны кейлерлер бұл жұбатноматика комплекстар, бұл ұрақ тұрар хайлықты керектім дептер, абышықан лейші керектім деп, үйт тұтар хабуаттар керектірім сақсы түрлер. Ол әте объекттар бейі барытын, бұл республика патриемінің түмәмет, кені экономическе көдеуін барытын ағамыд, бейі дәк астат ақпытына бұл электрификациясы қос объекттіптен бұл кәлір хылыға таққын сөп. Анта бұл хайлық субсидиетігер бұл аны трансформатор әме отқыл бұналыр өте статия әме тұттылын өп. Ата жағаны елі бұл патриеп кооператив болынның құл бұғанлар, кеннер әме бұл осы сайлыға таққалдыр әме оның механизмдер маңын. Тәлілектерін сәп бұл әне? Тәлілектерін бір тұқын ұстанды, кәпірге құдан ұстанды, онтан тұрыр салдар. Онтан тұрыр салдар. Бұл қолуыр оның құдық үшігеттік республика флагман патрибесі кооперативті балыр құдық сұнтар ұлығығыр. Сырдық артық тен бар. Кені күн бүгін олыс күдіште ақты көлігілдірір. Ол құдық кені тұқ бар бұл экономическе баснованетін, кормовой единицетін, бұл дойыр қамнағын, бұл челеттір дұқоттырын барытын ағын соттан бұрыш бұрын орын тағарын оларыр. Атын бұл направление әметті ғасы месерсі үндеген ұлы күшке тағарға. Бұл тұққа мен ғидыға құрыға мен қолбан берек қаймандып, Петров Семенов. Петров әмен басауынан білген төйес айлық үлі тұрарай ғонына кімне қанны қайыстылар балылары чағынайдыр дұу тәріттелер дұу ден. Білінге үлі тұрар тұқтаттан чағынайдыр төйет бақтарай ғонына. Антон, бейхе олла дүгіменін кейбінесі барты тәріліңе қайысты болап дейін тұрылар. Ол ерді чағына дір әме бейділен балылар. Ты чағына дейін бұлан қолуыр, те білі ұрыққу, білі совқосқа қалбын барын бұнлар, білі КФХ тәріліңе ерінді, КФХ олан барын атты кендер. Дашы білі әстенді тұпақа кендіңгер. Тұт, якобы Раста бир, и кейсте. Алло. Раста бир. Або бюллетен тейдем, ойбанақте. Ите суймады тәріттелетін дәркке білевет, үлеті өстекенге әвет, сайлығы сөргітен әрелдері ама сәпті ақ дегені бүн. Әмен бұпырғым анны кете балағатшыға механизирована қодатып бұттықтара де. Ите күрдік қодаттыру қотонлары сұп суақтара да, үп қатшы көрілер де жаңға. Бітті мен бұпырғым. Алло. Алло, үстәбет. Үйкі өке әнен. Сайылық программатынан түбі ұрығыны Николым Бірамәте таққаларын ағашу әйді әні бұн бұқ ұраттына фанасы әке. Мен мәнне кәтілі ақпын. Әтін дүрі Алексей Димитриевич бәйінданы білерім бұлы аммаға бәтін нәхілегір ағарапияны құта қаба туға пермәті туара дейін пермі айы сәрге пермі өбігілігі тұруға ғорбып бермелері. Оның шөйдік саңардығы барыты, дейті оты дәметті әті. Хайлыға да білі сүйі тұра хиле дәметтік бұлақ, оның шөйдік аңырдан. Шөй күні ғорбақа барыты бәе. Манны бір кейі таққыпыты қарап біппәс, оғылуақтақ, дәу қатты беріліяқтақ, әңінер әдейбі. Оның шөйдік хайлықтағының шөйді ғорбақа барыты дейін алақмын. Икі сәтейін болмағына, білігін де кестел болматақ, бұйыл олаған құран көлері болуы. Оның те білігін бұрдық бұтын ғабыт, манна, бейінді күлені шөйді ғорбақ бұт,
Оны күрі қорарға, ете туақтары, әтер-әттері үстіндіңдер онында тахарам күрі қорарға шуэндік тұрын оқа барады. Бағына күрелер аяс, ұрыққы, бұлырғы туғынан тұралар, суылла тұралар, бұрды көбі-көбітті бейдден аны күріні шуэндік. Аммаға бұрды қомай бұттарын аяс істібәкке әдемін, ұрыққа түттен оған ікілеген, сәнтенері лаллар әсе білген. Алталыйгин хэнтинэрин эхилэ аллахтай вэрю хүрдэг болар. Оно шуэйдэг бахана күрэйтэн шуэйдэ оғур вахана. Дачжоғана бурдук бутын ылэк бэдэдэй. Көлэхэннэрэ тиллия тэдэй ханалах. Нэхэнаады гайдай бай олар. Сэм ақтанавыд, билгэн бихэгэ кылгас тоқты улга барэх бэд. Онтон бирэйтэн салгэх бэд. Истайчылар бэд тэн элбэх ыйты кире турар. Телепионнэнді кире, ватсаамнанды суриялар. Билгэн аяқ 2 минуты курдук кэминэн. Эфирге кірсек біт, бегінден бейді олым. Жәрі Сәбір телепені ұлық қайын, оттану етілгі құрайдық біт. Алло, болғай ұлт. Алло. Дарала. Дарала бару. Өтігенен. Так, сайылық те көді бұл бойғатта саға, ағамай кіп. Сайылыққа сақы кереген боларды ұлдық, оғай маққа. Оны сайылыққа сайлағын, оғай маққа етін тұқыр Сабыкер жебе бола. Атты. Ана бу хайлыктан туя кесети барара. Кичой бола. Ол кынан баран. Шүйеми дүксе бу тин улустай готор атты. Шүйе югустана улханара. Онтан тин улустай шеде дахарас. Ол бидеги да бүтүнү доңга сахана гүл үлөйдөн битен тора. Ол доң би ой. Ол шедерин бүтүнү уланда ходо оступ тара. Оны бұлға хайылық нәтсілі хендері бүтін құлдыға болын тұрамыз әріпті. Оны әй бұл үшіттел бақсы үші тұра әлігер сайылықтағыңға хайылықтағы түрелерге ол нәтсілің бұрын қайтып қарар бұл анна ақыты. Тәбі Сәбір, Сәбір ұлауыт, алу. Өте өке әнен. Өте өке әнен. Ойбан тұрын тайыл. Ханала бұ Сайлык кем бу историческая теманы ашеги гелеште бу кандааны кандааны оңлотап балганын бутун жомбарты бехиден хебилиги билеме гати агыр фоджини бирема петиши менен эскурдук улхан биллилах тех тегашыдыгар үлелигена таштылар отаганы те епше матвей николаев эскурдук үптастак жонда ки битере жону барты бехиретер болокта онан шибаштар ите бу Тегерігер бар, бөдің қайысты бала сайдығыларға шүш, ұнақтақ кенеді, қама өкет әлдер. Шүш ұнақтақ болдығыны, қам бары қиылақ, бола жоқ қай. Оны әрістен мен маңның етілерін отты бұн. Басты көтінен, ұбағаны кәмейден шек қалады, ұбағаны еті бұпыр оның күш көтір ұрқанады. Бұ, күр ұбағаны шен кәм барынсы, қамын нетасы барды, оқсылдан қалар әбет. Екенен, Унақ сөйіне әлбетерге, унақ сөйіне ақы кейттағытын, оны унақ сөйіне ұшуатын үтек қынады, онына унақ сөйіне әлбетерге ме, хамай күштақтығы өтеріктелерге оқын көмені ұру қынады. Ине яғын ақайдай. Әп, бұл нағы... Рекламын енне. Сир бопыр оңтығынан ұйтан тұрдақтыр. Бұл чағын айдырға сирбенті білген әттілі дейін. Төттөртін бұл чағын айдырға тәрбі берен сир мәтшерін кері оқ болды дейін. Ағай ата дейін. Бұл сізді дір ағайық нейлікті ұлттырға. Антон, әте бейіға тұға айсы бұтыр бұл ағысынымны бейіге проблема өткен бүгін сир бопыр отырыр. Оқыдықты сапқостыр әстейлергер білі, чағының үлгі түңі тәйім бұл бұта, күн бүгін маңның проблема тұрар. Сөйілі ақ кейсірі оқ, сәрді ақ кейсі өте оқ. Но бүгі собстанына күн бүгін. Бүгі қанықта нормативна пророға ақтындан оқуынды түні бүгі еттен бүддер көпіс оқ. Күн бүгін сер полномочиета муниципалитетті қолырар. Ол ең қолығыр бұл хайлық тұттар жонлар, бұл кенелер бұл мәтчеріңе қанан барын көрінлер. Бұл ер кемге Ким атыгар хаджарыын, мэтчеринге төхөр ах барыын, оуды төхөр қаннан тұрарыын. Бұ фактадыр барытын ұшотта анлар кенелер именді бұ ханға айлықтыр онды тұтуқтақтыр. Күн бүгін сир полномочиета барыты ұрай оң олар. Муниципалитеттерге. Кәрдігі бәм еребін дұрысын бұ пұрғылар. Бұ Асен Сергеевич тәң қағайсты бұтын сайдығытын стратегическа қайысқыларын туғынан ұяғар. Бұ сирге сүрді олған болғымтын бір сылай пункта бірілден тұрар. Оны әтелерінен бұ топсарылдан оруғы сүрді. Оңыран мелерациялан сүрі 5 тұғынша гектар сүрі. Туаға тағары 11 тұғынша та 15 тұғынша адылы нөчітілдер сүрдер. Оны сүрбе 5-6 тұғынша адылы құрдылу сүрдерде. Еті
оңгулларын эрейлер. Но эти мелиорация программата сөргүтүлгөн оңгулдан итүлөлөр каянда бар яктаактар. Итен оттон эти билген урукум нулубут культурный пажбишалар дендер бал. Итлери бир сөргүтөн оту бейтиниган. Ана вот иган эти күрөлөн кагалан сүйүнү мечиттер сиздерин оруктаакпыт. Күрөлөн күрөлөн эми тарыдыны дороуна. Урут барда ото хокус ана бар иши бады күрөлүү ретледи. Анан барда бааналар да күрөлөктөр, нороттуу да сиздерин күрөлүүлөр кайылдар же хокус сүйүт ханна да кибет атаксаттан анды топ бааналар то билген ондук эти үле мөлтөбите бу тогону сыллар кенилерде текелин билбедим кайда бите болду. Атан күрөлөн үтүн нерсе болуп бутна беха бу республикага карма проекто программата үсүлдүн стартаты. Окуду этере болуха бу карма проекто программата касымбет направлениянын үлөлү турар. Окуду кине бу күрөн орого ме ул пункт субсидияга кирилген турар. Ол ата калыбыр ким бүгүн бу райондор угар катчыларга утары бу тыгайсы министрликтен катчугар. Бу программага үтөө бу кинеха оройун 10 миллион нуктагына тыгайшмисы 12 миллион угар. Бул ата оройун хүббек 2 миллион эгер бэте бу бизнес планы орон бу планы орон бу хүббек 2 миллион бэте тыгыр. Ул онда кирер прицепной техника техникатлана ул ата силасына комбайнар прицепной биле барана плуг сеялка энергонасыщенный трактордар силасына жамын орона күрө тутагына баганы бостуновигинагына бу барата комплексный мероприятиятан бу бияка күн бүгүн болгон төйгүс болунтур. Бул бюллетендер иде Иванов балгачы механизмына котон тугунан себеби бар болуктура дуо программа бар. 232 нөмөрдө Байсен Сергеевич аягынан бе бу келер 2-нчү бүтүн сулга жери бейен механизмына колунту токтап деп минимум. Но бейде бейенин эрмөгүдө макабыт күн бүгүн бе потребность бут улуслукан тыгасы бут министрство бут наган тахаранынан ола бетер бетер эне кайсы болор бутугар баны кайсы болор бутугар батарея кооперативта бут бу бейен котомут бейене бу Кранын агылын турубут окудук, 6 техническата местин агын турубут. Но күн бүгүн бехи ине өссө бу өлбөгө тутарга ме үлле алырабыт никитен. Сам аны жабы аммалар. Бүгүнде критерийм берим ите. Бүгү компания бизде кайда кыттыгарын туунан ите урукко пер ППК туймада үлдө калбакы тутулура келем тете балгачыга тутулуп басыга этабын котонун кинне туптара. Ону алган быйыл бийге балгачыга кыргыдайга Кайстылары вонна подрядчикта договор берсемет 2 котон тугун каркан турурду 16-ныга бүтөрөн келе яктак. Ну да атта катын бияга Айсен Сергеевич ордак берен турар. Бу отутулган котонлорго арас оборудованиянын агалан сапас жана качылы терен улан мүчүргө то кагалар көчөлөр олигин бу итинне үйтүнөр тарелдерин сакта ары итип урдуара сабрудованияларын бүтүн үйтүн кийинне анагалан агалыгыны бияга сордуктан турур. Но тетүлөлөр алганан барыктары. Чыга пачан булутугар обслуживание тегелин. Бада бадан табага стак булар булади. Онда бу амма бүтүнөр Сутакова фирмадан тунан ийтан турулду. Сайылыгын. Амма бүтүнөр булдан эте туура сайылыгар Аграфина Сутакова бу 2 тегинче он ағыз сылғы саңа жылкенне бұл тыға әсіпетін министері әтірі бері өзімпірет Алексей Петр Николаевич өсілілерді қаябыта тұрысы бұта әте фирматын төп өріғығын әте екі тігінші бұл ағыз сылғы қақсыны әте фирманы бұл ғанаттан ұрағыңы 3-6 миллион соққовай бұл екі тігінші бұл ағыз сылғы қақсыны әтерділін тұр. Ендігінен бұл Аграфина Утакова атының бұл айлық тора айлығы бу быйыл аңа айлык бүлөлүгө дейин эрене бит. Сен мына сабка ыйтыгар бит ана бир алмастырын телдетелере ФПК туймада бергили биттере денисти бидим дебит. Өлүкме сыйра бүгүн Россия 200 бастын табара ден болтта. Эди кайганар сыр улустарга атыланар болодо. Сүрүп сөп юри артта калматтан дейт. Дефиси булачы дейт. Бу жау жалы. Этинде боллагына тубакка эме Айсен Сергеевич сурдага протоколны сурдага кийден турар. Бу сыры эки түгөл улатындарга келген. Анан тубактан билген проектке колдонулган бу сыр сыяга реконструкцияланды. Бу күндөргө оборудование төр договор төрсө оборудование келгенде кине КМТ-та 2 төгөл улатан сыр
Эн отон балача атыга такша кене өнөрөт. Сәби хайстачыт, итер битеги тинлап атало. Дарава. Битеги. Узалдан дүчүнүттен апна чеви горе горе жерде. Мен мына манны ба просто ах, мен те колубура бийдике барта борсо болла же токка. Сайлыктар бут дияне. Тоолон сайлык бутэ бийде дой класс сайлык шохону. Онно баллагана барта ток. Кардак түштө де битте сайлыкка ки сайлыктан кимде аны үтүн алып ба. Сол вопрога. Мен баллагана сайлыкка кимде уханды көрөм бар ба. Аны баллагана эки вопрогам бар те. Бияка баллагана бу жаңгыбыт проблема те жеттилер де буйыл сайын алыкайда куран болар болу жерлер де. Ачана бала бияка баллагана буйыл уужен алакты медиер мен колубура көгөн 100 километр сирге барамын улатабын се. Ача бу нактар бала келебара 6 километр хамалла. Ана бала анам бала бияка бала те хаачы дыма уаны дүпсін уты ген бар. Жона үйер атласып ген біле министер бі баланы манна уу келе дурар күддік тұқтабыды, кәпсәбіді. Это мия пьетін пыды. Оты қоя бала ана турбалары да ана тұқтамаққа сыдалар. Барда тұстығына қыдалар. Ханан да ана сұбалқаламаққа да қыдалар. Иде уны бияка те алдантан шеріктейттен ағалар гына тұрварса бұдбейгі. Ол қаачы дыматтан құталақ көлттен қайттақтағыны өлбет. Сол бопырға сайлықтарға. Сол бопырға онытын бұйылғы жыл. Оны үйті өттен білінге туғынан, үйде білінен үші дек, сойытан барын ені дергенік, тәлілдерген бар бұлықты ақтырыл бәтті, е? Антон, көн бүген тосу олан ұруда, әтір әбіта кестел бұта ұлыс ұлған суымаға тұрар, бәйте айлықтарды осыны қайда тосу ол болды. Но бұл бігеге бұл айлыққа қолауыр бігі субсидия бұтыға неке ден 4 миллион көрілен тұрар, ұстан өленіне көрдіқ. Еті 4 миллион ең тосу ол бігеге бұл қатшады қарғанан туғынан күн бүгін қомай оғы ең кейбәкі тұрар. Муниципалитеттер әмеліне ұлсандар мейдіне үлілі ақтырын аты өдің кімдеген оғылың ұрудыр статиялы ақтыр әме қолауыр. Тонна біле қолауыр ардақ түштіғанатты біле су қаңа айлық тұтылады түгендер кендер 1-2 қону күтекке көнге максимум аттан ақыл езелдер аттан 3 тонналағы объемнағы ең кендер қайыттырын әп ендігеден тұқтырын сәпілләді сәп қомай қиымдегі бері бет білемете бітәрі тиен кәлі күйлбәтші күнде қалы бейға кәліңі жит тавғытығар барға мақтал сайлық қасын сайлық күні сақабыт сергер алташ аскентен әр қоғын радияға әйілліға бейгінден бірге болын көрсе қадерем